Республика үрдүнэн ситэриилээх былаас отчуота салҕанар. Бу күннэргэ правительство председателин солбуйааччыта Александр Соловьев салайааччылаах бөлөх Абый улууһугар үлэлээтэ. Отчуоту улуус сэттэ нэһилиэнньэлээх пуунугар 2 күн иһигэр оҥордулар. Сиһилии биһиги корреспондеммыт кэпсиир. 26 киһилээх бөлөх үс группаҕа хайдан улуус бары нэһилиэктэригэр отчуоттаатылар. Абыйга оттоох атахха сыганнаахха улуус тэриллиилээх хаһаайыстыбаларыгар сылдьан сүөһү туругун кыстык хаамыытын билистилэр, үлэһиттэри кытта көрсөн санааларын иһиттилэр. Көрсүһүү кэмигэр бу салааҕа үгүс боппуруос киирдэ. Биллэрин курдук, быйылгы кыстык Абыйга уустук турукка баран иһэр. Ардахтаах сайын ааһан, от ситэри оттоммокко, хаачыстыбата мөлтөҕүнэн үгүс кыһалҕалар бааллар. Биһиги быйылгы былааммыт 2,5 тонна от уонна сенаж тиийиэхтээхпит. Бу Абый улууһа 371 тонна от уонна сенаж кэлиэхтээҕиттэн билиҥҥи туругунан суол кэнники арыллан 6 тахар тонна кэллэ. Бу билиҥҥи туругунан 120 тонна суолга сылдьар, массыына тиэйэн иһэр. Ону этэҥҥэ буола бу күннэргэ бу нэдиэлэ эмиэ кэлэннэр дьоҥҥо-сэргэҕэ тархатыахтаахпыт. Олохтоохтор олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэтин сытыытык туруордулар. Ол курдук кинилэри сох чаппааһын кыһалҕата, күннэтэ тахсар алдьаныы-кээһэнии, саҥа модульнай котельнайдар ситэтэ суох тутуулара ордук долгуттулар. Сыаганнаахтар саҥа станция тутуутун, оскуола өрөмүөнүн туруорустулар. Тыа сирин дьонун итини сэргэ суол-иис, транспорт, мааман мууһун бултааһына, өҥө иһин төлөбүр, сааскы өрт туһунан дириҥ хорутуулаах ыйытыылар киирдилэр. Правительство бу хоту сиргэ нэһилиэккэ манна кыракыйыраах атын нэһилиэккэ көмөтө элбэҕэ биллэн биһиги оттон төһөмө үчүгэй олоробут. Онон правительство отчуотун үрдээх мин үчүгэй гыналыбыт бэйэм чааспынан да. Итини сэргэ хоту дойду олохтоохторун сүрүн дьарыгар балыктааһыҥҥа көрсөр харгыстар, билиэт сыаната, доруобуйа харыстабыла, үөрэхтээһин, таһаҕас тиэйиитэ, тутуу боппуруостарыгар үгүс ыйытыылар киирдилэр. Бырабыыталыстыба үлэтин олохтоохтор сүнньүнэн биһирииллэрин биллэрдилэр. Екатерина Соломова, Сергей Голиков, Саха телевидениета, Абый.